אזוי מיר האבן גערעדט מ'האט מסכם זיין דעם די 12 פרקים שער היחוד והאמונה וואס מיר האבן געלערנט במשך לעצטן יאר. דער אמת איז אז ס'איז ידוע אז בכוונה פונעם אלטן רבי'ן געווען אז שער היחוד והאמונה זאל זיין דעם ערשטן חלק פון תניא. פאר זעהן מיר אסאך מאל אין לקוטי אמרים שרייבט ער דעם לשון כמו שנתבאר לשון עבר און ער מיינט עס דעם שער היחוד והאמונה. און מאיזה טעם האט ער בפועל געדרוקט לקוטי אמרים פריער, אריינגעשטעלט פריער לקוטי אמרים נאך דעם שער היחוד והאמונה. אבער ביחד עם זה בלייבט נאך אלץ דער דער יסוד הדבר אז שער היחוד והאמונה דאס איז פון די יסודות פון די יסודות אין חסידות, די יסוד פון גאנץ חסידות. שער היחוד והאמונה איז כשמו כן הוא, מסביר זיין דעם ענין פון אחדות השם, יחוד, דאס איז די יסוד פון תורת הבעל שם טוב, וואס די גאנצע שער היחוד והאמונה איז מיוסד אויף א תורה פון די בעל שם טוב. אבער ביחד עם זה איז עס אנגערופן היחוד והאמונה, ווייל וויפיל מען קומט דאס דא מסביר זיין, די יסוד איז אמונה. דער אמת איז מיר האבן נישט געלערנט דאס אבער אין חינוך קטן, דאס הייסט אין די הקדמה איז פראנען צום סוף פירט ער אויס אז ראשית הדברים המעוררים האהבה והיראה, דאס איז דף ע"ו עמוד א', די לעצטע דריי שורות, ויסודן כי האמונה הטהורה ונאמנה ביחודו ואחדותו יתברך ויתעלה. איז ער שטעלט אוועק אין די הקדמה פון שער היחוד והאמונה אז די יסוד איז דער ענין פון אמונה, אמונה טהורה ונאמנה. און אויך אין דעם קעפל פאר ער הייבט אן פרק א' אין דף ע"ו עמוד ב' איז די לשון להבין מעט מזה. אין אנדערע ווערטער, נאך נאך דעם גאנצן ענין, איז סוף כל סוף דאס להבין מעט מזה, די יסוד איז א יסוד פון אמונה, היחוד והאמונה. נאר דער אלטער רבי, אזוי ווי אין גאנץ תורת החסידות, איז האט גענומען דער ענין האמונה, אראפגעטראגן אויך אין חכמה בינה דעת, אז זאל זיין מובן און פארשטאנדיג אויכעט אין שכל. פאר האבן מיר אויכעט גערעדט אז כאטש אין פרק ב' פון שער היחוד והאמונה איז דער אלטער רבי מסביר דעם ענין באריכות על פי שכל און על פי היגיון, אבער דאס איז פרק ב' פון שער היחוד והאמונה, די יסוד הדברים איז אין פרק א', איז מיוסד אויפן ווארט פון די בעל שם טוב אויפן פסוק לעולם השם דברך ניצב בשמים, וואס מיר האבן שוין דערמאנט בשעתו אז כאטש ס'איז א מדרש, א מדרש תהילים אויף דעם פסוק לעולם השם דברך ניצב בשמים, אבער פירש הבעל שם טוב, ווייל דער בעל שם טוב האט עס מסביר געווען און ארומגערעדט און מפרסם געוועזן, ס'איז א תוספות מסכת כתובות, תוספות זאגט בנוגע דעם ענין וואס שטייט אין פרקי אבות אז שמואל הקטן אומר בנפול אויבך אל תשמח, כאטש ס'איז א פסוק, וואס זאגט שמואל הקטן אומר, ווייל ער איז געווען רגיל אין דעם פסוק. ער איז געווען רגיל זאגן דעם פסוק, על דרך זה ברענגט תוס' דעם בנוגע ברענגט דארטן דעם פסוק לזוז שפתי מרחק ממך, ס'איז א פסוק אבער עס ווערט דערמאנט על שם התנא, על שם אן אמורא, ווייל ער איז געווען רגיל, דאס איז געווען דעם ענין וואס ער האט געקאכט זיך אין דעם, על דרך זה דער בעל שם טוב האט געקאכט זיך אין דעם ענין פון אחדות השם, די גאנצע יסוד פון די גאנצע יסוד פון תורת החסידות וואס דער בעל שם טוב האט מגלה געווען איז ארויסברענגען דער נקודה פון אין עוד מלבדו, אז ס'איז קיין מציאות נישטא חוץ פון דעם אייבערשטן, און דער אמת איז אין אלע מאמרי חסידות אין וועלכע מען לערנט, אלע פרקי תניא און אלע מאמרי חסידות וואו נאר מ'גיט זיך א קער, און דאס איז דאס איז דער יסוד, דאס איז די נקודה, אלעמאל וועט מען צוקומען סוף כל סוף צו דער נקודה אז מ'וויל ארויסברענגען און מגלה זיין דער אמיתית המציאות פון דעם אייבערשטן דא למטה אין וועלט. דאס איז די פשט ווי די אלטער רבי איז מסביר דעם פסוק אין עוד כי הוי' הוא האלוקים בשמים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. איז איידער מען לערנט חסידות, וואס איז די פשט אין עוד? אז ס'נישטא קיין אנדער מושל ושולט אין דער וועלט חוץ פון דעם אייבערשטן, אזוי איז בפשטות הדברים. אבער דער אמת איז, אז אויף דעם פרעגט דער אלטער רבי, אזא זאך. אז זאגן אז ס'איז נישטא קיין אנדערע מושל ושולט, אויף דעם דארף מען נישט האבן אזא שטארקע התבוננות ווי ידעת היום, און דאס איז נאך נישט גענוג, נאר והשבות אל לבבך, און מוז מען זאגן אז מיט דעם פסוק אין עוד וויל מען ארויסברענגען א טיפערער ענין, אז אין עוד מיינט נישט נאר אז ס'איז נישטא קיין אנדער מושל ושולט חוץ פון דעם אייבערשטן, נאר ס'איז נישטא קיין אנדער מציאות חוץ פון דעם אייבערשטן. דאס איז די פשט פון הוויה אחד פון די בעל שם טוב, דער ענין פון אחדות השם על פי הבעל שם טוב, אין דרך מצותיך ומצות אחדות השם איז זייער געשמאק געטיילט דריי פרקים אויף די מצוה פון אחדות השם, דאס איז א מצוה בנוסף צו די מצוה פון אמונת אלוקות, א מצוה פון אמונת השם און א מצוה פון אחדות השם, ער טיילט דארטן פאראן די מצוה על פי נגלה, על פי נגלה די מצוה איז אז ס'איז נישטא קיין אנדער מושל ושולט חוץ פון דעם אייבערשטן, אזוי איז פירוש הפשוט אין רמב"ם, און ס'איז דא די מצוה פון אחדות השם על פי דעם זוהר, אז אחדות השם מיינט אז ס'איז קיין אנדער מציאות נישטא, הוויה ואלוקים כולא חד, נישט אריין יעצט אין באריכות הביאור, און נאך ברענגט ער על פי עומק יסוד הבעל שם טוב, וואס דער בעל שם טוב האט בעצם מגלה געווען דער עומק וואס איז די פשט אין זוהר, אז וואס מיינט הוויה ואלוקים כולא חד, אז שם הוויה און שם אלוקים זענען מיוחד, איז די פשט אז ס'איז קיין אנדער מציאות נישטא חוץ חוץ פון דעם אייבערשטן אליין. אבער דאס צו מסביר זיין, דארף מען פארשטיין אבער סוף כל סוף איז דאך פארט דא א וועלט, דאך פארט דא א מציאות, אנהייבן מיט א מעשה, מען האט זיך אמאל דערמאנט בשעתו, איז דאך עס איז דאך מוצאי שבת א סגולה צו למעשה פון די בעל שם טוב, כאטש עס איז דא א ווארט פון רבי מהר"ש, דער מהר"ש האט געזאגט אז ס'איז לאו דווקא, ס'איז דא דריי לאו דווקא'ס, ס'איז לאו דווקא מוצאי שבת, האט געזאגט ס'איז א סגולה אויף פרנסה א מעשה פון די בעל שם טוב מוצאי שבת, אזוי איז מקובל אין ספרים הקדושים, האט ער געזאגט ס'איז לאו דווקא אויף מוצאי שבת, און ס'איז לאו דווקא נאר פון די בעל שם טוב, און ס'איז לאו דווקא א סגולה נאר אויף פרנסה, אין אנדערע ווערטער סיפורי צדיקים, וואס דאס איז א סגולה אויף אלע עניינים ווען נאר מען דערציילט. ידוע די מעשה פון די רוזשינער, די הייליגע רוזשינער, אמאל געקומען צוויי אידן בעטן א הסכמה אויף א ספר, איינער געווען א ספר חידושי תורה, איינער געווען א ספר פון סיפורי צדיקים, האט ער פריער געשריבן די הסכמה אויף די ספר פון סיפורי צדיקים, און ער האט געזאגט אזוי איז אויך אין תורה, פריער שטייט בראשית ברא אלקים, שטייט סיפורי צדיקים, דערנאך שטייט די מצוות אין פרשת בא, און דאס קומט פריער. על כל פנים, אויף דעם איז דא א ווארט אין חסידות, גדולה שימושה יותר מלימודה, שימושה מיינט א חסידישע סיפור, איז יותר מלימודה. על כל פנים אבער עס איז פארט מקובל א מעשה פון דער בעל שם טוב, אמאל געוועזן, איז געווען א תקופה, ס'איז געווען א גזירת הגירוש פון אידן, די קליינע דערפלעך, די פויערים האבן געוואלט ארויסווארפן די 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 פריצים געוואלט ארויסווארפן די אידן, און דער אלטער רבי האט זיך שטארק מתעסק געווען אין דעם אויף העלפן די אידן, ארומגעפארן אין פארשידענע שטעט און שטעטלעך קלייבן געלט אויף צו קענען משחד זיין די פריצים אז זיי זאלן מבטל זיין די גזירה. איינמאל איז ער געווען לעבן טולטשין, דארט איז געווען ר' ברוכ'ל מעזשיבוזש, איז ער אריין צו ר' ברוכ'ל טרעפן, און ר' ברוך האט אים געזאגט, וואס טוט איר דא? איר קלייבט געלט מבטל זיין די גזירה. האט ער געזאגט, אויף דעם דארף מען קלייבן געלט, אויף דערמאנען איינמאל די השם אחד פון דעם זיידן, פון דעם בעל שם טוב, אייניקל פון דעם בעל שם טוב, און די גזירה וועט נתבטל ווערן. האט דער אלטער רבי אים געזאגט, וואס איז דערמאנען די השם אחד פון דעם בעל פון דעם זיידן? די גאנצע גזירה איז געקומען מצד דעם השם אחד פון דעם בעל פון דעם אייער זיידן, און דאס דאס איז די סיבה פון די גזירה. און דער אלטער רבי האט געזאגט, אז ס'איז געוועזן בשעת די גירוש פון ספרד אין רנ"ב, איז אלע שרים של מעלה האבן זיך צוזאמגעקליבן אויף וועלכע מדינה וועט מסכים זיין נעמען די אידן, און יעדע מדינה האט געזאגט ער איז נישט מסכים נעמען אידן, פארוואס אזוי אז אידן זענען נישט דא האבן זיי עטוואס א יניקת החיצונים, האבן זיי פון וואנען צו יונק זיין, איז דא נישטא קיין די קדושה איז נישט אזוי בהתגלות, אבער אז אידן קומען א מדינה גלייך מאכן זיי שולן בתי מדרשים און ישיבות און אלעס, ממילא ווערט א מקום הקדושה, האט שוין די קליפה נישט וואו נישט צו יונק זיין, וועלן נישט קענען האבן קיין יניקה. ביז געקומען פוילן און פוילן האט געזאגט איך בין מסכים נעמען די אידן צו זיך, פארוואס סוף כל סוף די אידן וועלן מאכן שולן בתי מדרשות און ישיבות, נו, נאך אלע מעשות וועלן זיי לערנען, זיי לערנען צוליב זיך, לערנען שלא לשמה, לערנען צוליב כבוד, אפילו אונז וועלן דאווענען וועט אויך נישט זיין מיטן גאנצן מיטן גאנצן כוונה, ממילא פארקערט, זאלן זיי קומען, אז שטייט אין חסידות אז בשעת א איד א איד איז מוסיף איז א איד נעמט חיות און איז מוסיף חיות איז פארקערט איז ער מוסיף חיות אין קליפה אז ער לערנט שלא לשמה זאגט דער אלטער רבי אין תניא פרק ל"ט איז די פארקערט איז איז די חיות פון תורה וואס ער לערנט ווערט סם המוות די קליפה זיין יונק האט ער געזאגט פארקערט זאלן זיי קומען ביי מיר וועט זיין בעסער און זיי זאלן שוין נישט לערנען מיט ריכטיגע כוונה. געקומען דער בעל שם טוב. און ער האט מגלה געווען דעם ענין פון השם אחד, מגלה געווען די אמיתית הכוונה, וואס מיינט דאס לימוד התורה, וואס מיינט דאס עבודת התפילה, וואס מיינט דאס וואס בכלל א נשמה פון א אידן, און ער האט אז די וועלט אינגאנצן קיין מציאות, נישט קיין נישט קיין אמת'ע מציאות, און אלס איז בטל צו דעם אייבערשטן, נו, האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון השם אחד, און די תורה פון דער בעל שם טוב איז האט אנגעהויבן זיך פונאנדערשפרייטן אין גאנץ פוילן, איז ממילא געווארן א מהפכה, און די אידן אנגעהויבן דאווענען מיט אן אמת, אנגעהויבן לערנען מיט אן אמת, דינען דעם אייבערשטן מיט אן אמת, נו, האט שוין דער שר פון פוילן פארלוירן זיין גאנצע ידיקה, און דאס האט אים מקטרג געווען למעלה, און דאס איז די סיבה אז די פריצים אין פוילן וואלט ארויסווארפן ארויסווארפן די אידן. איז ווי האט ער געזאגט איז די גאנצע סיבה פון די גזירה די השם אחד פון דעם זיידן, דאס איז די סיבה פון די גזירה. איך פארשטיי אז דער בעל שם טוב, דאס איז א מעשה פון פונעם אלטן רבי'ן מיט ר' ברוכ'ל יע, אבער וואס איז די פשט טאקע? דאס איז דער בעל שם טוב געקומען, ער איז געקומען אראפברענגען דעם ענין פון השם אחד און דא למטה אין וועלט. איז אין פרק א' רעדט עס דעם אלטן רבי'ן מיוסד אויף דעם פסוק לעולם השם דברך ניצב בשמים, אז די פשט איז אז וואס? אז די פשט איז אז בכל רגע ורגע מוז זיין די דבר השם אין יעדע נברא אויף צו מהווה זיין און מחיה זיין. טאמער די דבר השם וועט אוועק גיין, די נברא ווערן אויס נברא, אויס מציאות. און אלטער רבי איז מדגיש ווערן אויס מציאות אין ואפס, אזוי ווי לפני ששת ימי בראשית ממש, דאס איז די נקודת הדברים. במילא פארשטאנדיג אז יעדע נברא האט א באזונדערער דבר השם וואס איז אים מהווה און אים מחיה, וואס אויף דעם פרעגט דער אלטער רבי, לכאורה מיר האבן דאך נישט אין עשרה מאמרות די שם אבן, און וואס זאגט די אריזל אז אפילו אין א אבן איז אויך דא אויך דא א חיות אלוקי, איז אלטער רבי מסביר עטליכע מאל דורך שער היחוד והאמונה סיי אין פרק א', שפעטער באריכות נאכאמאל אין פרק ז', און בעיקר אין לעצטע פרק אין פרק י"ב, דער מושג אז ס'איז דא צירופים און ס'איז דא חילופים און ס'איז דא תמורות, ס'איז דא גימטריאות, און די נקודת הדברים איז אז די עשרה מאמרות דאס זענען מאמרות כלליים, אבער דערנאך די עשרה מאמרות טיילן זיך פארנאנדער אין פארשידענע אופנים, וואס יעדער אופן איז נאך א ירידה און נאך א ירידה, ביז וואנעט יעדער מאמר האט זיין, יעדן נברא האט זיין חיות פרטי און זיין מאמר פרטי וואס דאס איז, וואס דאס איז דער שרש ומקור פון דעם נברא. דאס איז די נקודה פון דעם ערשטן פרק. פרק ב' איז אלטער רבי מסביר דעם ענין על פי היגיון. וואס איז די פשט? זאגן אז וואס? און ס'איז דא די אפיקורסים, די מינים וואס זיי טענה'ן אז וואס הייסט אז ס'איז דא א דבר השם וואס איז מהווה יעדן נברא? ווי בכלל שייך צו זאגן אז דער אייבערשטער פארנעמט זיך און איז מהווה יעדן נברא בכל רגע ורגע? טענה'ן זיי, און זיי האבן א סברה, זיי טענה'ן פאר דער אייבערשטער צו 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 פארנעמען זיך אויף מהווה זיין עולמות, דאס איז א ירידה, דערפאר זענען זיי כופר אין השגחה פרטית, זיי זענען כופר אין אותות ומופתי התורה, זיי זענען נישט כופר אין די עצם מציאות פון דעם אייבערשטן, נישט וועגן דעם רעדט מען, אוודאי ווייסן זיי דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, בראשית ברא אלקים גלייבן זיי יא, אבער די מושג פון השגחה פרטית אז עס איז דא א שימת לב פרטי אויף יעדע נברא, אדער עס איז דא די ענין פון אותות ומופתים, די פשט אין דעם איז כאילו נאמר אז דער אייבערשטער האט נישט אפגעלאזן די וועלט, דער אייבערשטער מיט די וועלט דאס איז באין ערוך, טענה'ן זיי, מ'האט שוין דערמאנט אסאך כמה פעמים דעם ווארט וואס שטייט אין חסידות, וואס זאגן די גוים? זיי זאגן רם על כל גוים השם על השמים כבודו, ארץ איז צו נידריג פאר דעם אייבערשטן, איז דא עולמות, דער אייבערשטער זאל זיך פאר, עזב השם את הארץ, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און די וועלט גייט פון זיך אליין, ער מישט זיך נישט, דער אייבערשטער האט באשאפן חוקי הטבע, און ער מאכט נישט קיין אותות ומופתים, ער מישט זיך נישט אין חוקי הטבע, השגחה פרטית, ער מישט זיך נישט ווי די וועלט פירט זיך, די וועלט פירט זיך ווי ס'פירט זיך על פי טבע, איז דאס זענען זיי כופר באותות ומופתי התורה און השגחה פרטית. זאגט דער אלטער רבי מכאן תשובת המינים, אז ס'קלאפט נישט די גאנצע מעשה, ס'איז נישט שייך אין מציאות צו זאגן אז די וועלט זאל קענען זיין קיים מעצמה, ער איז מסביר בפרטיות די דוגמא פון א אומן מאכט א כלי, ס'איז יש מיש, ער האט גארנישט מחדש געווען, די וועלט איז יש מאין, וואס איז די פשט יש מאין? גערעדט אסאך מאל דאס איז די יסוד בעצם פון דעם גאנצן הוכחה אז אויף דעם איז דא צענדליגער און הונדערטער מאמרי חסידות צו מסביר זיין יש מאין די פשט א זאך וואס מצד עצמו האט קיין נתינת מקום נישט, ס'קלעבט נישט די גאנצע מעשה, א זאך וואס קלעבט נישט איז קען בעצם נישט זיין, האט נישט קיין זכות צו זיין, איז די איינציגע סיבה אז ער קען יא זיין איז ווייל עס איז דא א כח וואס שאפט אים, א כח המחדש, אז ס'איז נישטא די כח המחדש איז פארוואס זאל עפעס זיין דא? דאס איז די דוגמא פון קריעת ים סוף, אזוי ווי מען זעט ביי די וואסער, וואסער מצד עצמו איז מופרך, נישטא קיין אפשריות אז עס זאל קענען שטיין. א חומר הכסף האט אן אפשריות עס זאל קענען מאכן פון דעם א כלי, איז אפילו איך נאך איידער איך מאך די כלי איז שוין מונח אין דער חומר הכסף זאל קענען ווערן פון אים א כלי, איך מוז נישט האבן קיין כח המחדש אז דאס צו טון, דארף נאר מגלה זיין דעם ענין, אבער א וואסער מצד עצמו איז מופרך לגמרי דער מושג אז וואסער זאל קענען זיין כנגדו כחומר, אז בשעת מען שאפט יע אזא מושג אז וואסער זאל שטיין, ס'איז היפך כל ענין פון די וואסער, מוז זיין א כח הרוח קודם עשה כל הלילה. על דרך זה דא דער משל וואס שטייט נישט דא אין תניא, אבער דאס איז דער משל וואס רעדט זיך אין אסאך מאמרי חסידות, דער משל פון זריקת אבן, מען ווארפט א שטיין מלמטה למעלה, כל זמן עס איז דא א כח הזרק וואס ווארפט דער אבן, וועט עס פארן, אבער אז די אבן, אז די כח, ווי ווי שטארק די כח זאל נאר זיין, אז די כח גייט אוועק פון דעם אבן, פאלט אראפ דער אבן. נישט אז ס'איז געווען א פעולה פון אראפשלעפן דעם אבן, דער אבן מצד עצמו פאלט אראפ. ווייל בעצם דער אבן מצד עצמו איז קיינמאל נישט געפלויגן. ער אליין, עס איז קיינמאל נישט געווארן א מציאות אז א אבן זאל פליען. דאס האב איך אויפגעטון א דבר חדש כנגד טבעו של האבן. און אפילו בשעת דער אבן פליעט איז אויכעט כנגד טבעו של האבן. איך האב נישט משנה געווען זיין טבע. דאס איז אלץ עניינים פרטיים. יעצט אז מען רעדט וועגן בריאת שמים וארץ, דער גאנצער מושג פון שמים וארץ, דער גאנצער מושג פון מציאות איז געווען א מופרך לגמרי, ס'איז נישט געווען קיין נתינת מקום, קיין מקור פון פריער אויף א מושג פון בריאה, פון מציאות, פון יש, פון שמים וארץ, איז דער גאנצער ענין הבריאה איז א דבר מחודש, איז דאס נאר מכח המחדש, ממילא פארשטאנדיג אז ס'גייט אוועק די כח המחדש, בדרך ממילא ווערט אויס בריאה. דאס איז די פשט, מען זאגט א מעשה, אמאל געווען צוויי אידן, איינער האט אנגעהויבן לערנען חסידות, צוויי חברים, האבן זיי געטראפן זיך צוזאמען, האט האבן זיי פאנאנדערגערעדט צווישן זיך וואס איז נתחדש געווארן דורך לערנען חסידות, האט ער געזאגט לאמיר פרעגן דיר א שאלה, אז דער אייבערשטער וויל חרוב מאכן די וועלט, ער קען חרוב מאכן די וועלט? אוודאי יא, ווי וועט ער חרוב מאכן די וועלט? מאכן א גרויסע שריפה, פארברענען די גאנצע וועלט, גוט, דער אייבערשטער קען אלץ טון. נו, וואס וועט מען טון מיט די בלייבט דאך די אפר, וואס וועט מען טון מיט די אפר פון די שריפה? די אפר וועט מען נעמען, כ'ווייס, ווארפן אין ים. נו, פארט עפעס עפעס בלייבן, אזוי סוף כל סוף איז געבליבן עפעס, געבליבן סטאק. ווי מאכט די אייבערשטער חרוב די וועלט? אז מען רעדט, לערנט אבער חסידות, זאגט דער צווייטער, די אייבערשטער דארף חרוב מאכן, ער דארף גארנישט טון אויף חרוב מאכן די וועלט, ער דארף פשוט אויפהערן מאכן די וועלט. אז ער דארף נישט מאכן קיין שריפות, נישט מאכן קיין קיין מבול, ער דארף נאר אויפהערן מאכן, אז ער הערט אויף מאכן ווערט אויס וועלט. וואס איז די תוצאה פון דעם הבנה? דא קומט פרק ג' פון תניא, דא איז אין פרק ג' פון שער היחוד והאמונה, וואס איז די וואס וואס פארשטייען מיר פון דעם? אזוי ווי מיר לאמיר גיין צו דעם משל פון דעם זריקת האבן, אז איך זע דער אבן פליט, דארף איך פרעגן א שאלה אט דער ענין פון פליען, מצד וואס פליט ער? דער מושג פון פליען איז א מושג וואס איך קען מייחס זיין צו דעם אבן? אינגאנצן נישט. ער פליט טאקע, ס'איז נישט קיין דמיון, אבער ס'איז אלץ מצד דעם כח, ס'איז דער כח, כח וואס מאכט אים. אז מ'וועט רעדן בשמים, דער ענין הבריאה, בראשית ברא אלקים, וועט מען פרעגן, ס'איז טאקע נתחדש געווארן א נייע מציאות, א מציאות פון א בריאה, די וועלט האט נישט קיין אייגענע מציאות, ס'איז קיינמאל נישט געווארן אזא אזא אייגענע מציאות פון בריאת שמים וארץ, די מציאות וואס מ'זעט יע, ס'איז אלץ די מציאות פון די דבר הוויה וואס איז אים מהווה. און דאס איז די מציאות פון שמים וארץ, דאס איז נישט זיין אייגענע מציאות, די מציאות באלאנגט נישט צו אים, די מציאות באלאנגט צו די דבר השם וואס שאפט אים בכל רגע ורגע, ווען איך האב נישט די יסוד אז די התהוות איז בכל רגע ורגע, איז יעמאלט זאג איך אזוי, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, דאס האט ער באשאפן, אבער נאך וואס ער האט באשאפן איז יעצט א אייגענע זאך, פונקט ווי א כלי, יעמאלט איז טאקע נישט קיין אמת'ער ענין פון אין עוד, ווייל יעמאלט איז טאקע א מציאות, כאטש דער אייבערשטער קען אים חרוב מאכן, ער קען אים, אבער דאס קען ער, בפועל ממש יעצט, כל זמן אז ער איז דא איז ער טאקע דא, אבער בשעת איך זאג אז ער איז אז ער מוז אנקומען צו די דבר השם בכל רגע, די פשט אז ס'איז בעצם קיינמאל נישט באקומען קיין אייגענע מציאות, כל מציאותו איז נאר די דבר השם. דאס זאגט ער דא איז דאס איז דער דאס איז דער בכן, לאמיר זען די לשון אינעווייניג אין פרק ג' אין שער היחוד והאמונה אין אט דף ע"ח עמוד א', איז זאגט ער אם כן גלייך אינמיטן דער עמוד זאגט ער והרוחניות השופע עליו ממוצא פי השם ורוח פיו הוא לבדו המוציאו תמיד מאפס ואין ליש ומהווה אותו אם כן אפס בלעדו. דאס איז דער דאס איז דער מסקנא פון די ערשטע צוויי און א האלבע פרקים. נאך קומט אין פרק ג' גיט דער אלטער רבי צו א משל. עס איז א נייע הבנה, א נייע הבנה אין דעם אין דעם ענין פון ביטול העולמות. דער משל פון אור. אור השמש מהשמש. אור השמש מהשמש, פרעגן א מענטש וואס איז דאס דער ענין פון אור השמש? אור השמש האט א אייגענע מציאות? אוודאי נישט! אור השמש מוז אנקומען בכל רגע ורגע צו דעם שמש, אויב ס'איז דא א ענן המפסיק איז נישטא קיין אור השמש, ווייל דעם גאנצן ענין פון אור השמש איז דער התגלות השמש, איז אן א שמש קען קיין אור נישט זיין. דאס איז די תכונה מיוחדת פון אור, למשל א כח, מ'נוצט די ווארט כח אסאך מאל, בכחך הגדול, ועתה יגדל נא כח אדני, וואס איז כח? די מושג פון כח איז אזוי ווי א מענטש וואס האט א כח הזריקה, איז איך קען ווארפן, אבער די כח גייט אוועק פון מיר, ס'בלייבט נישט מחובר צו מיר. אור, די גאנצע די תכונה מיוחדת פון אור איז אור מוז זיין דבוק, אור קען נישט אוועקגיין פון זיין מקור. דער אור מוז אלעמאל זיין געבונדן מיט דעם שמש. אבער פון דעסטוועגן זאגט דער אלטער רבי אז אין אור גופא איז פאראן צוויי מדריגות, ס'איז דא די אור המתפשט מהשמש און די אור הכלול בשמש. וואס איז די נפקא מינה פון אור המתפשט מהשמש און אור הכלול בשמש? אור המתפשט מהשמש, ווי בטל ער איז צו דעם שמש, סוף כל סוף ס'איז דא א מציאות פון אור, א מציאות טאקע פון דביקות, אבער ס'איז דא א מציאות וואס איז דבוק. איך קען זיך מתייחס זיין צו דעם אור אלס אור, בשעת אבער דער אור איז כלול אין דעם מקור, איז יעמאלט איז ווי דער אלטער רבי זאגט דעם לשון אין דף ע"ח עמוד ב', אין נופל עליו שם יש כלל רק שם אין ואפס, בשעת וואס דער כלל אין יעדן זאך, ובפרט אז מען רעדט וועגן אור, בשעת ווען ווערט א זאך א מציאות, בשעת ער איז ארויס פון זיין מקור, ווען ער איז אין דעם מקור איז זעה איך נישט קיין זאך אויסער פון דעם מקור. די משל אויף דאס צו ממחיש זיין איז וואס מען לערנט אין חסידות ווי א שרגא בטיהרא, א ליכט אין דעם אור היום, ער געפינט זיך אין דעם אור היום איז ער בכלל נישט נרגש, דער אור ווי ער ווען ווען איז דער אור נרגש אלס א מציאות פון אור בשעת ער איז נישט אין דעם שמש און ער איז כלול במקורו איז ער נישט נרגש אפילו אלס א מציאות פון אור. דאס איז דער דוגמא וואס די אלטער רבי לייגט צו א נייע א נייע מדריגה א נייע שלב אין ביטול העולמות, ווייל סוף כל סוף אז איך קום צו מען האלט דא אינמיטן פרק ג' און איך לערן די מסקנא פון די ערשטע צוויי פרקים וואס זאג איך? ס'איז דא א מציאות פון נבראים וואס זיי זענען תלוי ועומד אויפן דבר השם, בשעת איך זאג אז ס'איז דא א זאך וואס איז תלוי ועומד על דבר השם, אז ס'איז דא א דבר המתהווה וואס איז תלוי אין דעם דבר המהווה, פיין, בין איך תלוי אין יענע זאך, אבער סוף כל סוף וואס בין איך? סוף כל סוף בין איך א מציאות. סוף כל סוף בין איך נישט, בין איך נישט כלול אין דעם מקור. דער מקור איז כאילו נאמר רעדן אין די ישיבישע לשון איז דער מקור איז א תנאי. ס'איז א תנאי איך זאל זיין, אבער וואס בין איך? איך בין א נברא. זאגט דער אלטער רבי למעלה אבער איז נישט אז איך בין תלוי אין דבר השם, איך געפין זיך אין דעם זעלבן מקום פון דעם דבר השם, איך בין קיינמאל נישט אוועק פון דעם מקור, פארוואס? בפשטות הדברים, דער דבר השם איז דאך לית אתר פנוי מיניה, דער דבר השם געפינט זיך נישט אין עפעס א העכערער מקום וואס איז מהווה א נברא, וואו געפינט זיך דער דבר השם? אין דעם מקום הנברא, ווי זאגט דער בעל שם טוב גלייך אין פרק א', מלובשות בתוך כל הרקיעים, די לשון פון פסוק איז דברך ניצב בשמים, און וואס איז בשמים? ער געפינט זיך אין זעלבן מקום השמים, איז קוק איז די דבר השם אז די נברא וואס נעמט זיך פון דבר השם איז נישט נאר תלוי אינעם דבר השם, ער געפינט זיך נאך באמת במידת הדברים במקורו, ער איז קיינמאל נישט אוועק פון די דבר השם, דאס איז א נייע שלב אין ביטול, אז ער איז טאקע קיין מציאות נישט געווארן, ער איז נישט געווארן קיין מציאות אפילו נישט א מציאות וואס איז תלוי אין עפעס אנדערש, ווייל ער געפינט זיך שטענדיג במקורו, און במקורו אז מיר וואלטן געזען דער מקור, ווי דער אלטער רבי זאגט אילו ניתנה רשות לעין לראות, וואלטן מיר געזען דעם מקור, וואס וואלטן מיר באמת געזען? נאר דעם דבר השם, דער גשם וואלטן מיר טאקע נישט געזען, ווייל אין דעם מקור איז טאקע קיין גשם נישט דא, אפילו נישט א גשם וואס איז תלוי ועומד אין דבר השם. דאס איז דער דער אויפטו, דער נייע שלב פון פרק ג'. דא קומט סוף פרק ג' מיט א קשיא, מ'האט שוין דערמאנט כמה פעמים די ווארט אז ס'איז ידוע אז מ'לערנט ספרי חקירה, מ'ענדיגט נישט קיין פרק מיט א קשיא, פארוואס? ווייל בדרך כלל א איד לערנט האט ער א קביעות לתורה, קביעות עתים לתורה, פרק אחד שחרית ופרק אחד ערבית, לערנט מען א פרק, א דף א טאג, א עמוד א טאג, א פרק א טאג, מ'ענדיגט א ענין. א איד וועט לערנען מורה נבוכים, וועט ענדיגן א פרק אין מורה נבוכים, און דערנאך וועט זיך ענדיגן מיט א שאלה לאמיר זאגן אויף און וועט ער גיין שלאפן די גאנצע נאכט לעבן מיט א שאלה, דאס איז דאך א געפערליכע, מען טוט נישט אזעלכע זאכן, דארף מען ענדיגן מיט א ביאור, מיט. מיט א הוכחה, נישט ענדיגן מיט א מיט א ספק. דא ענדיגט די אלטע רבי מיט א שאלה, וואס איז די שאלה? איך פארשטיי נישט, אויב די דבר הש די נברא איז כלול אין דבר השם, איז דאך די נברא קיינמאל איז נישט קיין נישט קיינמאל נישט געווארן א אמת'ע מציאות, אויף וואס זעה איך דאס? וואס זעה איך נישט די מקור? אויף וואס זעה איך נישט די נברא אז די נברא איז בטל? און ער מסיים מיט א שאלה, אך להבין זה צריך להקדים, ס'איז נישט קיין דבר הרגיל בדרך כלל, אז ס'איז א שטארקע קשיא, דארף מען גלייך זאגן עפעס א שטיקל תירוץ. נאר די פשט איז אז ס'ווענדט זיך וואסערע קשיא, אויף וועמען איז די קשיא, ווען די קשיא איז אויף די מציאות פונעם אייבערשטן, אז א איד לערנט מורה נבוכים און ער איז א נבוך און דארף די רמב"ם זאל מוכיח זיין מיט די הוכחה שכלית די מציאות פון דעם אייבערשטן, אזא שאלה טאר מען נישט שלאפן. אבער וואס איז די שאלה דא? איך פארשטיי נישט אז איך זע די וועלט אלס א מציאות אדער איך זע די וועלט אז עס איז בטל, אזא שאלה, גוט, ס'איז גוט אז מען שלאפט אמאל מיט אזא שאלה היתכן אז איך זע די וועלט זאל נרגש ווערן ווי א מציאות. אבער לאמיר פארשטיין איידער מען זעט דעם תירוץ, לאמיר פארשטיין דעם תוכן השאלה. דאך פריער געזאגט מיר האבן עיני בשר, נו, נאך אלץ פארשטאנען, מיר האבן עיני בשר, עס איז אמאל געווען א פארברענגען פון דעם רבי'ן ערב ראש השנה תשמ"ב, האט גערעדט זייער געשמאק א גאנצע אריכות ממש אין אותיות נפלאים מסביר געווען אז בעצם מיר לעבן אזוי א מענטש שלאפט, מען דעקט אים צו מיט א קאלדרע, דעקט אים צו מיט א כיסוי, מיר לעבן א גאנצן לעבן מיט א מיט א קאלדרע מיט א מיט א בלענקעט אויף זיך, וואס איז די פשט א בלענקעט? פשט דו זעסט זעסט פשוט נישט, מ'גייט ארום מיט שווארצע בריל, טונקעלע טונקעלע בריל, דו זעסט נישט דעם אמת, פון עיני בשר, דער אמת איז אז ס'איז דא א דבר השם וכל נברא די וועלט איז אלוקות, מ'האט עס צוגעדעקט אונז מיט א מגין אז מיר זאלן דאס נישט זען, דאס איז די אלטער רבי מסביר עיני בשר, און וואס איז די תוכן הקשיא, די עומק הקשיא, פארוואס זעט מען נישט? מ'האט דאך געזאגט פארוואס מ'זעט נישט. תירוץ איז, מ'האט גערעדט אסאך מאל דעם ווארט, דאס איז א ווארט א זייער א יסודות'דיגע נקודה, אט דער ענין, די ביאור פון עיני בשר, יא עיני בשר, נישט עיני בשר, קען איך נאר זאגן, איך וויל, בשעת מען רעדט וועגן א זאך וואס איז, וואס איז בעצם דא, א מציאות וואס איז קיים, שאלה צו איך זע די מציאות, איך זע נישט די מציאות, אבער ער איז דא, ער איז דא, ס'איז דא א דבר גשמי, יא, איז איידעלע מענטשן זעען דברים רוחניים, מענטשן זענען נישט איידל זעען דברים גשמיים, אבער מיר רעדן דא וועגן א מציאות וואס איז טאקע נישט פאראנען. ס'איז נישט דא, ווייל היות אז די נברא איז שטענדיג כלול אין דבר השם, איז ער קיינמאל קיין מציאות נישט געווארן, נישטא אזא זאך. א מענטש, וויפיל עיני בשר ער זאל האבן, קען דאך נישט זען א זאך וואס לא היה לעולמים. א נברא וואס איז א יש, לא היה אזא נברא אויף די גאנצע וועלט. ווייל די נברא איז קיינמאל נישט אוועק פון די מקור, און א זאך וואס איז נישט אוועק פון די מקור קען נישט זיין קיין יש. איך קען דאך נישט זען זאכן וואס זענען נישט דא. אויף דעם קומט דער אלטער רבי אין פרק ד' און דאס איז ער מחדש א נייע ווארט, און דאס איז דער ענין הצמצום. מיוסד אויף דעם פסוק כשמש שמגן השם אלוקים, אזוי ווי די שמש האט א נרתיק וואס איז מכסה, וואס אן דעם נרתיק וואלט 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 מען נישט געקענט מקבל זיין פון דעם אור השמש, און בריאת וואלט נישט סובל געוועזן, אזוי וועט זיין לעתיד לבוא, וועט נתגלה ווערן די שמש אן דעם נרתיק. אזוי איז אויכעט אז שם שם השם הוויה האט א נרתיק, דאס איז שם אלוקים. די תפקיד פון די נרתיק איז צו מכסה זיין אויף דעם גילוי פון שם הוויה. דאס איז די נקודה וואס ער רעדט דא אין פרק ד'. און דא גייט אריין דער אלטער רבי אין א ווארט, דאס איז זייער נוגע צו דעם גאנצן יסוד ענין הצמצום וואס דער אלטער רבי רעדט דא, און מער באריכות אין פרק ז'. דער ענין הצמצום וואס מיר רופן דאס אין די העלם והסתר אז מיר זאלן נישט קענען זען. וואס מיינט דאס? א מענטש האט טונקעלע ברילן, דער אייבערשטער האט געגעבן א מענטש ברילן אז ער זעט נישט, ער זעט נישט דעם אמת, ער זעט נישט דעם אמת. איז דער אמת איז דאס נישט דער רעגולער צמצום וואס מען רעדט אין אונזער שפראך צמצום. מ'וועט רעדן צמצום אין אונזער שפראך איז די פשט איז אזוי ווי דא, זאג למשל אז ס'איז דא די זון שיינט זייער שטארק איך לייג א שעיד, יא, איך מאך דעם שעיד, איך מאך מיט א מסך, עס זאל זיין אין צימער אביסל מער טונקל, זאל נישט זיין צופיל אור השמש. און וואס איז יעמאלט די פשט? אז דער אור השמש איז טאקע נישט אריינגעקומען אין צימער, איך האב טאקע אפגעהאקט דעם אור השמש, אפגעהאקט, איז נישט דא. דאס איז בדרך כלל צמצום. א רב איז מצמצם דעם שכל, זאגט נישט איבער צו דעם תלמיד דעם גאנצן שכל, איז שכל נישט דא. דער תלמיד האט עס נישט, האט נאר א חלק, האט נאר א חלק. נישט די פשט ער האט אלץ נאר ער זעט נישט, ער האט נישט. אז מיר רעדן למעלה און מיר זאגן ס'איז דא א שם אלוקים וואס איז מכסה אויף דעם אור השמש, מכסה אויף שם השם, שם הוויה, וואס איז די פשט? ער איז נישט דא? חס ושלום ער איז דא! ער איז דא און איך זע נישט! איז דאס איז דאס איז די כח הצמצום, איך זאל נישט זען א זאך וואס איז דא! ער איז דא בכל התוקף, והא ראיה ער מהווה די נברא, שם הוויה מלשון מהווה ווי ברענגט דא, ער איז מהווה די נברא. און פון איין זייט איז ער מהווה, און ער איז מהווה יעצט יעצט אויך, און ער איז פועל בכל רגע ורגע, און איך זע אים נישט. אזא סוג צמצום זענען מיר נישט אין וועלט. דערפאר זאגט דער אלטער רבי, דאס איז די פשט וואס מען זאגט אין שמונה עשרה אין סידור שבחיו של הקדוש ברוך הוא הגדול הגיבור, פונקט אזוי ווי די שם הוויה גדול מידת הגדולה זו מעשה בראשית קענען מיר נישט פארשטיין, יא, וואס איז זיך אין די מידת החסד פון אייבערשטן איז בלי גבול, דער באשאפן נבראים לאין קץ ותכלית, יא, ווי דער אלטער רבי איז מאריך אין דף ע"ט עמוד א', ווי קען זיין אזא זאך, מען קען טאקע נישט פארשטיין. די זעלבע זאך מידת הגבורה קען מען אויך נישט פארשטיין. דער אלטער רבי איז מדגיש דא אין דף ע"ט עמוד ב', עמוד א', צוויי שורות פון אונטן, אין ביכולתי להשיג מידת גבורתו של הקדוש ברוך הוא, אזא סארט צמצום ביי אונז נישט פאראנען. און דאס איז די נקודת הדברים, אז פון איין זייט איז ער דא און דא אינגאנצן, פון איין זייט, פון צווייטן, דאס דאס איז די אמת, און דער אמת איז די נברא איז כלול, פון צווייטן כלול במקורו איז נישט קיין מציאות, איך זע דאס אבער נישט, איז לגבי אונז זעט זיך די נברא ווי א דבר נפרד. דאס צו מדגיש זיין אביסל שטארקער איז דא א חצאי ריבוע אין סוף פון פרק ד', וואס מען גערעדט בשעתו בארוכה וועגן דעם, איבערחזר'ן נקודת הדברים ווייל עס איז א יסוד גדול, איז אלעמאל האט מען די שאלה, נו, מיר ווייסן דאך, מ'האט געלערנט אין פרק ז' באריכות, צמצום איז נישט נישט קיין דבר אמיתי, איז נישט איז נישט כפשוטו, ער איז דא, נו, איז צמצום נישט קיין אמת'ע זאך, איז ער א דמיון בעלמא? נו, אויב ער איז א דמיון בעלמא, נו, ווי ווי ר' משה האט געפרעגט בשעתו בארוכה, יא, און וואס, מיר לערנען דאך אלעמאל אין חסידות, ס'איז די יסוד היסוד אלף בית פון תורת החסידות, אז מען דארף מקיים זיין תורה ומצוות, מיט דברים גשמיים דווקא, יא, יצר הרע יש ביניכם, יעצט קומט דאך יעצט פון שבועות, יצר הרע יש ביניכם, אב ואם יש לכם, דווקא מיט דברים גשמיים כדי אויף צו נעמען די גשמיות און מזכך זיין און מברר זיין און מעלה זיין לקדושה. נו, דאס איז דער גאנצער ענין פון ליקוטי אמרים, ווי ער איז מסביר ווי מען נעמט א זאך לשם שמים איז מעלה, אבער אויב אמיתת הדברים די גאנצע וועלט איז שוין אלץ איז שוין קדושה, אלץ איז שוין קדושה, און וואס די גאנצע מעשה איז דאך וואס מיר זעען דא א יש, מער נישט ווי א דמיון בעלמא, און וואס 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 מען איז דא מחדש דורך תורה ומצוות בפרט א צדיק ווי משה רבינו וואס ער זעט דאך לכתחילה אלע עניינים ווי זיי זענען למעלה מהצמצום, און וואס איז ביי אים דער ענין פון תורה ומצוות. און דאס איז די נקודת הדברים וואס א יסוד עמוק מאוד אין תורת החסידות און ארומרעדן די נקודת הדברים בקצרה וואס דער אלטער רבי איז מסביר אין סוף פרק ד' די דוגמא פון א כלי. דער די די יסוד דער מקור פון די שרש פון דער דוגמא איז אין ספר הפרדס פון דער רמ"ק, זאגט ער דארטן א דוגמא אויף דעם ענין פון אורות און כלים, דעם ענין הצמצום, אזוי ווי א א מענטש האלט וואסער אין א כוס, און די כוס האט א גוון, איז דא צוויי אופנים ווי איך זע די וואסער, ס'איז דא ווי איך זע די וואסער כלפי פנים, און ווי די וואסער איז כלפי חוץ. ווי די וואסער איז באמיתת הדברים כלפי פנים איז ער פשוט און עס איז פשוט יעצט אויכעט, אבער ווי די וואסער זעט זיך כלפי חוץ איז דא האט ער א ציור. אין אנדערע ס'איז דא יעדער זאך ווי ער איז כלפי עצמו און ווי ער איז כלפי הזולת. דער אור אלוקי מצד עצמו איז דא, אבער ס'איז דא ווי ער איז פועל, ווי ער איז פועל איז ער פועל באופן מצומצם, און ער איז פועל באופן מצוייר, און ער איז פועל באופן נעלם ונסתר. איז די צמצום בפירוש א דבר אמיתי, פונקט ווי די כוס א דבר אמיתי. דאס איז א דבר אמיתי אז דער אז דער דבר השם ווי ער זעט זיך, ווי ער איז זעט זיך כלפי חוץ איז באופן פון העלם והסתר. אונזער תפקיד פון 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 תורה ומצוות איז אראפנעמען דעם העלם והסתר אז זאל קענען זיך זען אין גאנץ וועלט, און אפילו א צדיק ווי משה רבינו איז אויך ביי אים, אויך לגבי אים איז דער העלם, ס'איז דא א העלם אין וועלט, איז ער מקיים תורה ומצוות, כאטש באמיתת הדברים איז שוין אלץ באמת אלץ בטל צום אייבערשטן, אבער דער ענין איז אויף אראפנעמען דער העלם והסתר, אראפנעמען דעם מגן דעם שם אלוקים דאס זאל זיך זען בגלוי. דאס איז די נקודת הדברים וואס ער רעדט דא באריכות אין פרק ד' און פרק ה', דאס האט מען מסביר געווען, דאס רעדט מען אין פרק ה', בתחילה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, ראה שאין העולם מתקיים שיתוף בו מידת הרחמים, וואס איז די פשט בתחילה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, איז די פשט איז וואס איז מידת הדין? עס מיינט די מידת הגבורה, עס מיינט נישט נאר די גבורה כשלעצמה, עס מיינט דאך וואס אין די מידת הגבורה איז דאך אויך פאראנען פארבונדן מיט חסד, אבער וואלט געקענט זיין אזא וועלט וואס דער העלם והסתר זאל זיין א העלם והסתר לגמרי, זאל קיין גילוי אלוקות נישט זיין. די כוונה איז סוף כל סוף זאל יע זיין א גילוי אלוקות אין וועלט, א איד זאל קענען יע מתקרב צו דעם אייבערשטן, איז דאס איז שיתף עמו שיתף בו מידת הרחמים, וואס דאס איז דער ענין פון התגלות אלוקות על ידי צדיקים ואותיות ומופתים שבתורה. יעצט אז מיר פארשטייען דאס איז די פשט וואס מ'האט גערעדט בארוכה, אז כאטש אז די וועלט אין די וועלט יע פאראן א העלם והסתר און מיר זעען נישט דעם אמת, אבער דער אייבערשטער האט מתחילת הבריאה אריינגעגעבן אין וועלט שיתף בו, שיתף בו, אריינגעגעבן אין וועלט א א א תכונה ער זאל קענען אויפנעמען דעם ענין פון גילוי אלוקות. קומט דאך יעצט פון שבועות דא די ווארט דערמאנט בשעתו די מגיד זאגט אויף תנאי התנה הקדוש ברוך הוא אין מעשה בראשית יא אז אויב וועט שטייט אין קריעת ים סוף על דרך שטייט בנוגע מתן תורה אז אם יקבל את התורה מוטב ואם נישט יכרית את העולם לתוהו ובוהו על דרך זה בנוגע קריעת ים סוף אז טאמער די וועלט טאמער וועט זיך נישט שפאלטן די ים איז יעמאלט וועט אלץ ווערן תוהו ובוהו. וכיוצא בזה, וואס דער מגיד זאגט אז תנאי התנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית שיעשו רצון הצדיקים, מ'זאגט עס בנוגע די מעשה פון פנחס בן יאיר, גנאי נערה חלוק לי מימיך, זאגט ער אז דאס איז א תנאי, דער אייבערשטער האט געמאכט א תנאי שיעשו רצון הצדיקים. נו, וואס איז האבן א תנאי? אן תנאים קען איך נישט, וואס פאר תנאים? דער אייבערשטער מאכט נישט קיין תנאי, קען ער נישט מאכן, קען נישט געבן די תורה, קען נישט מאכן קריעת ים, מאכט ער תנאים, מאכט תנאים. התנאי התנה שיעשו רצון הצדיקים, דאס איז לשון המגיד אין אור תורה. וואס איז די פשט? ווייל אזוי ווי ער איז מסביר דא, ווען ס'איז נישט קיין תנאי התנה, איז יעמאלט וואלט די אלע עניינים פון גילוי אלוקות, אותות ומופתים, וואלט געווען א דבר נוסף, מיט וועלט האט עס נישט, דאס איז א באזונדערע זאך, א דבר שמבחוץ, דער אייבערשטער האט געוואלט, ווי ער זאגט דא שיתף בו, ער זאל זיין א שותפות, אז די וועלט מצד עצמה זאל האבן א שייכות צו אלוקות, האט לכתחילה דער אייבערשטער אריינגעגעבן א תנאי, א תנאי איז שוין איז שוין א חלק און א פרט אין דעם ענין. שיתף בו מידת הרחמים, אז תנאי התנה, טאקע מען שאפט א וועלט, און די וועלט גייט ווערן פון מידת הדין, האבן שם אלוקים, אבער מיט א שותפות מידת הרחמים. די וועלט איז לכתחילה באשאפן געווארן באופן כזה אז ער האט די הכשרה אויף גילוי אלוקות. לויט דעם קומט דער אלטער רבי ווייטער אין פרק ו', ווען ער איז מסביר דעם יסוד וואס מיר האבן געלערנט, וואס מיר דערמאנט פריער, אז דאס איז די יסוד וואס שטייט אין זוהר אויף די מצוה פון אחדות השם, אז כי וידעת היום והשבות אל לבבך כי הוויה הוא האלוקים. זאגט די זוהר וואס מיינט הוויה הוא האלוקים, אז די מצוה איז מייחד זיין שם הוויה און שם אלוקים אז עס איז כולא חד, זאגט די זוהר ועד כדי כך אז עס איז שם אחד ממש, ווי איז דאס הוויה ואלוקים שם אחד ממש? איז ער מסביר באריכות ובפרטיות די נקודה וואס מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל, אז דער ענין פון שם אלוקים איז נישט קיין נישט קיין באזונדערע זאך פון דעם אייבערשטן, דאס האט מען גערעדט פריער די משל פון דעם שמש, אז פארוואס איז דער מסך טאקע מסתיר אויף דעם שמש, ווייל דער מסך קומט נישט פון דעם שמש, ס'איז דא א שמש און ס'איז דא א מסך, האב איך גענומען א מסך אין מקום אחר און פארשטעלט אויף דעם שמש, מה שאין כן בשעת דער מסך קומט פון די שמש אליין, איז יעמאלט נישט קיין אמת'ע הסתר. און דאס האט מען גערעדט אלעמאל די משל אויף דעם, אזוי שטייט אין חסידות, די משל פון א משל. בשעת דער רב גיט א משל צו דעם תלמיד, האט דער רבינו הקדוש געשריבן די משניות, איז ווען מיר לערנען די משניות, ביי אונז איז דאס א העלם והסתר אויף דעם גאנצן, אויף די אלע פלפולים וואס איז דא שפעטער אין די גמרא, מיר זעען נישט די אלע חידושים, דארף מען הארעווען זייער שטארק ארויסנעמען פון די משנה, אבער רבינו הקדוש האט דאס אלץ געזען אין די משנה, די חכמי המשנה האבן געלערנט משניות אין יענע תקופה האבן זיי נישט געדארפט לערנען קיין גמרא, זיי האבן אלץ געזען אין די משנה גלייך. אז דער רב זאגט א משל, ער זעט אלע פרטי הנמשל, ס'איז גארנישט מעלים ומסתיר, פארוואס? ווייל דער העלם קומט נישט ממקום אחר, דער העלם קומט פון אים אליין. און דאס איז דער אלטער רבי מסביר דא דעם ענין אז שם אלוקים כאטש איז א מגן ונרתיק, פון דעסטוועגן זאגט ער דער ענין אין דף פ עמוד ב', אז בחינת גבורה זו וצמצום הזה הוא גם כן בחינת חסד שהעולם יבנה בו, אז בשרש העניינים איז שם הוויה און שם אלוקים זענען פארבונדן, דאס איז דער ענין ווי ער ברענגט ווייטער אינמיטן דער עמוד דף פ עמוד ב', ששני שמות אלו הם אחד ממש, ווייל ביידע זענען מיוחד מיט אים ביחוד גמור, ווי ער ברענגט די לשון פון תיקוני זוהר דאיהו וגרמוהי חד. וואס העלפט עס מיר צו פארשטיין אז שם אלוקים איז מיוחד מיט שם הוויה, אז ס'איז כולא חד? דא קומט די עומק יסוד הבעל שם טוב, וואס מיר האבן דערמאנט פריער די לשון פון דרך מצותיך עומק יסוד הבעל שם טוב, ווען שם אלוקים איז א באזונדערער ענין, איז יעמאלט איז ער טאקע מעלים ומסתיר, און ער איז טאקע מעלים ומסתיר, מוז וועלט זיין א מציאות, מ'האט עס יעמאלט ממחיש געווען, אזוי ווי מיר זעען, עס ברענגט זיך אלעמאל די דוגמא אין חסידות. פון דעם סדר פון נס און טבע, נס און טבע שטייט אז נס קומט דאך משם הוויה, און אלוקים איז גימטריא הטבע ווי ער ברענגט אין אנהייב פון דעם פרק. נס און טבע איז פאראן איין אופן וואס מיר קענען זאגן, דער אייבערשטער האט טאקע באשאפן חוקי הטבע, אבער די חוקי הטבע כאילו זענען יעצט מוגדר ומוגבל מוזן זיך פירן לפי די חוקים. עס זאל זיין א ענין פון נס, בפרט א נס פארבונדן מיט טבע, דאס קען נישט זיין. בשעת אבער מיר זאגן, אנדערע ווערטער, מיר טאקע ווייסן די אייבערשטער האט באשאפן די טבע, בראשית ברא אלקים, אבער ער איז כביכול, אין ווי לשון אין רש"י אין חומש, אין בעל הבית יכול להוציא כליו משם. האסט נישט געגלויבט אין דעם אייבערשטן? אוודאי געגלויבט אין דעם אייבערשטן, אבער בשעת דער אייבערשטער פירט זיך אין חוקי הטבע, טבע איז טבע, טבע האט זיך זיין אייגענע מציאות, זיין אייגענע חוקים, וואס כביכול ער איז מוכרח אין די חוקים וואס ער האט זיי באשאפן. ער וויל מאכן ניסים קען ער מאכן ניסים אין מצרים, אבער אייננעמען כיבוש הארץ דורך מרגלים, כביכול מיט כללי הטבע, און דא און דא מאכן ניסים, אט דאס קען נישט זיין, איני יכול להוציא כליו משם. דא זאגן מיר אז בשעת מיר פארשטיין אז שם אלוקים איז נישט קיין אמת'ער העלם והסתר, ווייל ס'איז אלץ אים, איז אינגאנצן מיוחד מיט אים, ובמילא אויכעט די טבע וואס קומט פון שם אלוקים איז אויך מיוחד מיט אים, נישט קיין באזונדערע זאך, און במילא איז דער אמת איז אז טבע אינגאנצן נישט קיין אמת'ער מציאות, אינגאנצן נישט קיין אמת'ער מציאות, אפילו נישט א מציאות ווי א גוף וואס איז מעלים וואס איז א דבר טפל צו דער נשמה. דערפאר טאקע, וואו איז זיך מתבטא דעם ענין, איז אין טבע גופא, קענען זיין ניסים המלובשים בטבע, קען זיין א מושג וואס די גמרא זאגט, אין בעל הנס מכיר בניסו, און ס'איז אלץ אין חוקי הטבע, ווייל טבע גופא איז נישט קיין באזונדערע זאך פון שם הוויה. ווייטער, דאס איז אלץ די ערשטע זעקס פרקים, דא אין פרק ז', איז גייט דער אלטער רבי הייבט אויף דעם גאנצן פון אחדות השם אין א העכערער, גאר א העכערן שלב, אביסל מקצר זיין, פרק ז' איז גאר א פרק יסודי פון דעם שער היחוד והאמונה, דא רעדט זיך צוויי גאר יסודות'דיגע סוגיות אין חסידות. דער ערשטער סוגיא איז די סוגיא פון אחדות השם דורך צוויי מדריגות, יחודא תתאה און יחודא עילאה. אלץ וואס מען רעדט דא איז בכללות אחדות השם, אבער אין דעם גופא פאראן צוויי מדריגות. דאס איז וואס ער זאגט אינעם קעפל פון שער היחוד, אז ברוך שם איז יחודא תתאה, און שמע ישראל איז יחודא עילאה. דערפאר זאגט אין זוהר אז ועד איז אחד בחילופי אסוון, וואס איז די פשט ווי די משנה זאגט אין פסחים אז אנשי יריחו היו קורין את שמע, זיי האבן נישט געזאגט ברוך שם, איז חסידות מסביר, ווייל זיי האבן געהאלטן די מדריגה פון יחודא עילאה, האבן זיי געהאלטן ברוך שם איז א הפסק, וואס דארף מען זאגן ברוך שם? מיר זאגן ברוך שם ווייל מיר האלטן נישט די מדריגה פון יחודא עילאה, מיר האלטן נאר אין די מדריגה פון יחודא תתאה. וואס איז בכללות די צוויי עניינים פון יחודא עילאה און יחודא תתאה? איז אלטער רבי מסביר אזוי, על פי וואס מיר האבן יעצט געלערנט אין פרק ו', אז אויכעט שם אלוקים איז באמת מיוחד משם הוויה, איז במילא קומט אויס אזוי, וויבאלד אז ס'איז מיוחד, איז אויכעט שם אלוקים, אדער ווי רופט עס אן אין פרק ז' מלכות, וואס מלכות דאס איז דער מקור פון שרש ומקור פון מקום וזמן, אויכעט ווי ער באשאפט די מקום וזמן, ער האט זיך איז קיינמאל נישט אוועק פון זיין מקור, ער איז שטענדיג פארבונדן מיט שם הוויה וואס איז היה הווה ויהיה כאחד, וואס איז למעלה ממקום וזמן. און וויבאלד אז באמת איז דער שם אלוקים איז מלכות, מידת המלכות, וואס דאס איז די שרש פון מציאות, פון מקום וזמן, איז שטענדיג מיוחד במקורו, איז באמיתית הדברים איז די מקום וזמן גופא איז בטל לגבי העכער פון מקום וזמן. דאס איז די מדריגה פון יחודא עילאה, וואס דא די פשט איז אז אפילו ווען איך זע א מקום וזמן, איז באמיתית הדברים איז ער למעלה מהמקום וזמן. וואו זעט מען דאס? נו, אין וועלט, מיר זעען דאס נישט אין וועלט, כפשוטו, די איינציגע ארט וואו מ'האט יא געזען כפשוטו איז וואס די גמרא זאגט אין יומא אז מקום ארון אינו מן המידה, דארט האט מען געזען בעיני בשר ווי ס'איז דא א מציאות פון מקום, אמתים וחצי וואס קומט פון מלכות און ביחד עם זה איז ער אינגאנצן בטל למעלה מן המקום, בטל צו שם הוויה, דער מקום גופא איז למעלה מן המקום. נו, זעען דאס אין מיר גרויסע צדיקים לעבן אין מדריגה פון יחודא עילאה, איך האב שוין דערמאנט די לשון אין חסידות אז דער בעל שם טוב האט געלעבט אין א דרגה פון למעלה מזמן ומקום, וואס זמן ומקום האט קיינמאל נישט מסתיר געווען אויף אים, דאס איז יחודא עילאה, ברענגט זיך א סיפור פון. וואס דער בעל שם טוב האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, ער האט געשריבן צו זיין שוואגער רבי גרשון קיטובער, ער איז שוין געווען אין טבריה, האט אים געשריבן א געוויסע מעשה וואס ער האט באקומען א געוויסן עונש צוליב א בזיון תלמיד חכם, אבער איז רבי גרשון זאגט אים, ס'איז אמת, אבער בשעת מ'האט געשריבען די בריוו איז זאך האט קיינמאל נישט געטראפען די מעשה נאך, און די בעל שם האט נישט געשריבען צו אים אז ס'גייט טרעפען אזא מעשה, ער האט געשריבען ס'איז געווען אזא מעשה. נאר וואס איז די פשט? שטייט אין דרך מצותיך אויב איז משמע דער צמח צדק, ווייל דער בעל שם טוב האט געלעבט למעלה מזמן ומקום, איז ממילא איז נישטא די הגבלה פון זמן, מאכט א גאנצע חשבון ווי יעדער עולם, האט ער געלעבט אין עולם היצירה שטייט ער דארטן יעדער פופצן יאר איז איין רגע, נישטא די התחלקות פון זמן אויף אזוי פיל, איז ממילא א זאך וואס ער גייט טרעפן אין פופצן יאר האט שוין געטראפן, האט שוין געטראפן. דאס איז דער ענין פון איז מצד אחד ער איז דאך געווען דא למטה אין א וועלט פון מקום וזמן, אבער אף על פי כן איז נישט געווען די הגבלות פון מקום וזמן. וואס איך דערמאן בשעתו א געשמאקער ווארט, צמח צדק ברענגט עס אראפ אין זיינע מאמרים, אז עס איז ידוע ר' שלמה קארלינער ער איז געווען א בר פלוגתא פון דעם אלטן רעבן, איז ער געווען א גרויסער בעל מופת, א גרויסער בעל מופת. איז אלטער רבי האט געזאגט אויף רבי שלמה קארלינער אז וואס איז די כח וואס כאילו בלשון וואס איז די פלא אז ער מאכט מופתים ער איז דאך א טפח העכער פון דער ערד בלשון פון אלטן א טפח העכער פון דעם ערד דער צמח צדק האט מסביר געווען וואס מיינט א טפח העכער פון דעם ערד וואס איז די חשבון א טפח ארץ איז מלכות א טפח יעדער יעדער מידה איז אין דער ענין פון א טפח איז ער איז א טפח העכער איז ער לעבט אין מידת היסוד, יסוד איז א דרגה העכער איז איז שוין פארבונדן מיט מידות הקדושות וואס איז למעלה ממקום וזמן, איז א טפח העכער פון דער ערד מילא קען ער מאכן מופתים ס'איז בדרך ממילא, ס'איז נישט קיין חידוש אז מ'לעבט נישט אין די וועלט פון מקום וזמן, אזוי אזוי די לשון איך אין אין ספר מאמרים תרס"ו ברענגט ער דארטן א גאנצע אריכות הסוגיא וועגן שם הוויה און שם אלוקים און ער זאגט בדרגה זו היה בעל שם טוב. אז געווען למעלה ממקום וזמן, מקום וזמן איז נישט מסתיר, איז נישט מסתיר, מ'ווייסט אסאך סיפורים איז דא פון צדיקים, ווי קומען געוויסע ווייבער עגונות למשל, יא, און וואס מ'קען זאגן יא, גיי אין יענע שטאט דארטן געפינט זיך די מאן, וואס איז די פשט, דאס הייסט אן אנ, כאילו זיי האבן געזען, אמאל האבן זיי מלבש געווען אין א אין א אין א מלבש געווען אין א ענין טבעי, אבער זיי האבן געזען, די ריחוק המקום האט נישט מסתיר געווען, איז כאילו אז ער איז געווען דארטן, ער זעט. ער זעט וואס טוט זיך, ער זעט וואס טוט זיך, ער זעט וואס טוט זיך. על כל פנים נחזור לענינינו, איז דאס איז דער ענין פון יחודא עילאה. יחודא תתאה איז פארקערט, אז ס'איז דא א ענין פון מקום וזמן, אבער די מקום וזמן גופא איז אויכעט פארבונדן מיט למעלה מהמקום. ס'איז נישט ווי דער מקום ווערט נתבטל לגבי למעלה מן המקום, נאר די למעלה מן המקום קומט אראפ אין מקום, וואס דאס זעט מען אין דעם ענין פון ניסים. לדוגמא ניסים המלובשים בטבע אזוי ווי די נס פון פון פורים אדער פון חנוכה. פון דעם קומט אריין די אלטער רבי אין א גאנצן נייע סוגיא, יעצט וועט מען פארשטיין אז דער אמת איז אז אפילו די מקום וזמן איז נישט אפגעריסן ממקורו, און דער אמת איז נאך אלץ פארבונדן מיט למעלה מן המקום, איז ממילא פארשטייען מיר דעם עמק הענין וואס מיר זאגן אז וואס אז וואס דער רמב"ם זאגט בשעת ס'רעדט וועגן די ידיעה פון דעם אייבערשטן אז הוא המדע והוא היודע והוא הידוע, וואס איז די פשט? ווייל די דברים הידועים, נישט ווי ביי אונז אז מיר ווייסן דברים ידועים, זענען די דברים הידועים אפגעזונדערט פון אונז, ס'איז דברים נוספים וואס יעדע טאג קומט צו נייע ידיעות, נאר ביי דעם אייבערשטן די דברים הידועים, דאס איז נישט, נעמט זיך נישט מבחוץ ממנו, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין חוץ ממנו, ס'איז אלץ מיוחד מיט אים, הכל ממנו, די לשון אלטער רבי אין פרק ז' פון תניא אין דף פ"ג עמוד א', ווי די לשון איז, אנטשולדיגט, אין דף פ"ב עמוד ב', שהכל ממנו ובטל במציאות אצלו. ס'איז הכל ממנו, אז נאכדעם מיר האבן די הבנה אז די וועלט איז נישט קיין אמת'ע מציאות, ס'איז הכל ממנו בטל במציאות, ממילא איז די ידיעה וואס ער ווייסט איז נישט קיין ידיעה פון נבראים, די ידיעה איז אויך מידיעת עצמו. אויב אזוי, פון דעם קומט אריין דעם אלטן רבי'ן אין צווייטן חלק פון דעם פרק, וואס דאס איז א סוגיא ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים, און די נקודת הדברים איז א צמצום איז שלא כפשוטו. אין אנדערע ווערטער, מען קען נישט זאגן די צמצום איז כפשוטו, און ער איז דאס מכריח מצד צוויי עניינים, אי מצד דעם וואס די ענין פון מקרה הגוף איז נישט שייך ביי דעם אייבערשטן, אז ער געפינט זיך במקום זה און יעצט במקום זה, נישט בגשמיות און אויך נישט ברוחניות, און נאך א הוכחה וואס דאס איז די המשך פון דעם ענין דא, אז היות אז זיין ידיעה איז פארבונדן מיט אים, איז וואו זיין ידיעה איז דארטן איז ער, ווי קען איך אפטיילן די ידיעה פון אים? ווי קען איך זאגן ער האט א ער ווייסט דעם נברא אבער ער איז נישט דארטן אין מקום הנברא? מוז איך זאגן דעם גאנצן ענין הצמצום איז נאר לגבי אונז, דאס איז דער ענין פון סובב כל עלמין, ער האט זיך קיינמאל נישט אפגעטראגן פון עולמות און ער איז דא און ער איז דא פונקט אזוי ווי פריער, דער גאנצער ענין פון צמצום איז אז מיר קען אים נישט זען. ווי דערמאנט בשעתו אז ס'איז דא א בריוו. פון דעם פון דעם רעבן א א א ממש א מורא'דיגע בריוו וואס ער זאגט דארטן, ער רעדט דארטן בארוכה די פארשידענע שיטות וואס צמצום כפשוטו שלא כפשוטו, אסאך גדולי ישראל האבן געהאלטן צמצום איז יא כפשוטו, רבי נתן אייבשיץ האט אזוי געהאלטן, די גאון האט אזוי געהאלטן, און אנדערע, איז איז זאגט ער, איז זאגט ער, אז משנת חסידים האלט אזוי, אבער רוב רובם פון די מקובלים, און אזוי האט די אלטער רבי מכריע געווען אז צמצום שלא כפשוטו, איז זאגט איז שרייבט דער רבי אין א בריוו נאך ער רעדט ארום די גאנצע סוגיא באריכות די פארשידענע שיטות אין קבלה, פון וואס איז נוגע לפועל וויסן צמצום יא כפשוטו שלא כפשוטו, לאמיר זיך מצייר זיין זאגט ער אז א מענטש, לאמיר זאגן א מענטש הער זיך איין, דו שטייסט יעצט ממש אין פראנט פון משה רבינו בשעת מעמד הר סיני, דו שטייסט יעצט בשעת רבי עקיבא איז מגלה מעשה מרכבה, דו שטייסט יעצט יעצט אין די אידרא פון די רשב"י, וואס ווי וואלט א מענטש געפילט? אינגאנצן בטל? אז ממש טרעפט אט איצטער, זאגט מיר הער זיך איין, זאלסט וויסן זיין אז דער אייבישטער במהותו ובעצמותו איז דא ממש, און פארשטייט זיך וואסערע ביטול דארף א מענטש האבן, ווען זאגסט א מענטש ווי דער אייבישטער געפינט זיך אין עולמות עליונים, דא דא בין איך, האב איך מיין אייגענע מקום, פארשטייט זיך דארף זיין בטל, דער אייבישטער פארט בראשית ברא אלקים, אבער אז איך זאג א מענטשן איז נישט די פשט אז דער אייבישטער איז געפינט זיך אין א העכערע מקום, ער געפינט זיך אין דעם מקום וואו דו שטייסט, איז וועלן מיר מצייר זיין ווי א איד פילט ווען ער ווען ער שטייט ביי די אידרא פון רשב"י, אויב דאס דארף א איד על כל פנים וויסן, און ממילא דאס אויכעט פועל אויף זיין געפיל אז ער איז אין ענין מ'רעדט לגבי דעם אייבערשטן אז ער איז דא במקום אין דעם מקום פון די חלל ומקום פנוי אין דעם מקום פון עולם. איי איך זע נישט, דאס איז דער חידוש פון צמצום, דאס איז דער ענין דער חידוש הצמצום. איז עד כאן די נקודה פון די ערשטע זיבן פרקים בשער היחוד והאמונה. די לעצטע פרקים פון פרק ח' און ווייטער רעדט ער ארום דער ענין פון אחדות השם בנוגע דעם אייבערשטן אליין. דאס איז דער איינער פון די ג' עיקרים אז דער אייבערשטער איז אחד האמת, וואס מיט אחד האמת איז די פשט ווי דער אלטער רבי איז ווי דער רמב"ם זאגט אין פרק א' הלכות יסודי התורה אז ער איז נישט מורכב פון חלקים. דא איז די שאלה ווי איז דאס לכאורה איז דאך פאראן עשר ספירות, פאראן עשרה מאמרות, דא גיבט ער א גאנצער אריכות מיוסד אויף דעם רמב"ם, אויף פשט אין רמב"ם. דער רמב"ם זאגט אז הוא המדע והוא היודע והוא הידוע, זיין איז די ענין הידיעה נישט נישט מורכב נישט נישט מורכב מיט אים אליין נאר מיוחד מיט אים, ווי איז דאס זאגט דער רמב"ם אין כח בפה לאומרו, קומט די אלטער רבי און זאגט וכאמור כמה פעמים ס'א חידוש, און דער רמב"ם אליין אין מורה נבוכים זאגט אנדערש, ער זאגט אז דאס איז נאר די ידיעה, לגבי די מידות האלט דער רמב"ם און אסאך חוקרים האלטן אזוי, חוקרי ראשונים האלטן אז די מידות זענען נישט קיין דבר אמיתי לגבי רעדט לגבי דעם אייבערשטן, אבער די אלטער רבי זאגט ניין, די מידות זענען דברים אמיתיים, און ס'איז טאקע אזוי איז על פי חסידות אז די מידות זענען אמיתי, וחרה אף השם בכם איז אמיתי, און כאשר יסיס השם להיטיב אתכם איז אמיתי, און ווי איז דאס? פונקט אזוי ווי דו זאגסט אז די ידיעה פון דעם אייבערשטן מיוחד מיט אים, זענען די מידות אויך מיוחד מיט אים, ווי איז אין כח בפה לאומרו, אבער די אלטער רבי זאגט נישט סתם אין כח בפה לאומרו, ער איז מסביר פארוואס אין כח בפה לאומרו, ווייל היות דער אייבערשטער איז דאך אינגאנצן למעלה מן השכל, בארוכה ווי ער איז מסביר וואס מיינט למעלה מן השכל, ער איז נישט בגדר השכל, איך קען אפילו נישט זאגן אז ער איז נישט בגדר השכל, ווייל ער איז אזוי ווייט כי אין חכמה עמוקה שאי אפשר למששא בידיים, איז אזוי ווי ער איז נישט בגדר השכל, זענען אויך די מידות און ווי אופן די אופן ווי ער איז מיוחד מיט די ספירות אויך נישט בגדר השכל, ועד כדי כך ווי ער איז מסביר באריכות אין פרק. פרק י' און י"א, אז לגבי דעם אייבערשטן איז רופט זיך נישט אן די ספירות בשם ספירות מחולקות, און על דרך זה רופן זיך נישט אן די עשרה מאמרות בשם עשרה מאמרות, ווייל עס איז אלץ מיוחד מיט אים, נישטא דער ענין פון התחלקות. לגבי אונז האט מען גערעדט באריכות פון צוויי דינים, פאראן די עשר ספירות ווי זיי זענען לגבי דעם אייבערשטן, וואס לגבי דעם אייבערשטן זענען אינגאנצן מיוחד מיט אים און בטל פון בטל צו אים, און פון דעם קען נישט ווערן קיין נבראים מחולקים. וואס ווערט יא נבראים מחולקים, דאס איז די ספירות ווי זיי זענען לגבי אונז, ווי די אלטער רבי איז מסביר אין דף פ"ז עמוד ב' אינמיטן דער עמוד, אז כך מידותיו של הקדוש ברוך הוא אינן עולות ונקראות בשמות אלו כלל אלא לגבי הנבראים עליונים, אבער ווי איז דער אמת זענען זיי אינגאנצן מיוחד, און אין פרק י"א איז ער מחדש אפילו עשרה מאמרות איז אויכעט מיוחד מיט אים כאטש בדרך כלל מ'רעדט דער ענין פון דיבור איז דיבור מער נישט אלא זולת. און דאס זעט מען אין וועלט אויכעט, דער אלטער רבי איז מסביר אין פרק י"ב אז דאס גופא אז פון נאר צען מאמרות קענען ווערן אזויפיל נבראים, דאס אליין ווייזט אויף דער ענין פון יחוד. דאס אליין קען דאך נישט זיין בכח המאמרות עצמם, דאס אליין איז מצד דעם וואס די מאמרות זענען מיוחד מיט אים, איז במילא האבן זיי אין זיך א כח ההתכללות וההתאחדות אז פון עשרה מאמרות קענען ווערן אט אזויפיל נבראים בלי גבול. דאס איז די נקודת הענין, ס'איז צייט דאס מסכם דאס מסיים זיין מיט איין ווארט, צייט איז שוין שפעטליך. דאך דארט פארהאן צוויי חלקים שער יחוד ואמונה, די ערשטע חלק רעדט דאך וועגן וועלט, וועגן עולמות, די צווייטע חלק רעדט מער וועגן ספירות עליונות, און ווי מ'האט געזען די הדגשה אין די ערשטע חלק אז מ'רעדט וועגן נבראים, וועגן עולמות זאגן מיר די נבראים זענען בטל, אז מ'רעדט וועגן ספירות זאגט מען נישט זיי זענען בטל, זיי זענען מיוחד, מיוחד מיט אים. די חילוק האט דער רבי גערעדט אמאל א הפלא'דיגע ווארט, וואס דאס איז אין עבודת השם. ווי דארף זיין די יחס פון א מענטש צו וועלט, דארף זיין די יחס פון א מענטש צו דברים שבקדושה. אז ס'קומט צו וועלט, ענייני העולם, ווי דארף א מענטש פילן? דאס איז נישט קיין מציאות אמיתית. דארף ער מבטל זיין די מציאות, די ישות שבזה. אוודאי דארף עסן און טרינקען און טון אין מסחר און אין מקח וממכר, לשם שמים. וואס מיינט לשם שמים? אויף מפשיט זיין די זאך פון די לבושים הגשמיים און מגלה זיין די כוונה אלוקית. איז אלץ א ענין פון ביטול. פארוואס? ווייל ס'איז טאקע בטל. טאקע די מציאות כמות שהוא איז טאקע נישט קיין מציאות אמיתית. און דערפאר איז דארף מען זיך נישט קאכן אין די גשמיות שבזה, נישט קאכן זיך אין די ישות שבזה, נישט מאכן א גאנצע מציאות פון עסן און פון געשעפט, נאר באופן המותר וההכרחי. דאס איז דער ענין הביטול. ס'קומט צו ספירות, למשל, תורה, אורייתא מחכמה נפקת. ווען מיר זאגן, נו, ווען מיר זענען תורה, מחכמה נפקת, וואס איז חכמה? חכמה איז נאר א נאר א ספירה מוגבלת, דער אייבערשטער איז אסאך העכער פון חכמה, איז אז איך לערן דא הלכה אין תורה, איך לערן א דין פון א מקיף פרה בחמור, איך לערן איך לערן א דין פון יציאת השבת, ווער איך מיוחד מיט דעם אייבערשטן אליין? ס'איז דאך ווייטער נאר מער נישט ווי די חכמה, וואס חכמה איז דאך געווען, זאגט ער ניין, חכמה איז מיוחד מיט אים. במילא אז א איד לערנט תורה, וואס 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 ווערט דא? וואס טרעפט דא? נישט דא חכמה דארף נישט מבטל זיין, חכמה דארף מייחד זיין. פון איין זייט איז עס מחייב, פון איין זייט איך לערן א דין, איך לערן איך לערן דעם אייבערשטנ'ס חכמה דבר, איך לערן חכמתו ורצונו יתברך, ווער איך בו בשעה דורך דעם חכמה מיוחד מיט אחדות ומהות. דארף פון איין זייט וויסן. ס'רעדט זיך נישט נאר וועגן חכמה, נאר אין דער חכמה, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא אין פרק ד', ווי דער מלך, גוף המלך בתוכו, געפינט ער זיך אין דעם, און ער איז מיוחד מיט דעם חכמה. און דערפאר, אז ס'קומט צו ענייני העולם, דאס איז די ערשטע זיבן פרקים אין תניא, דאס בין איך מבטל. ס'קומט צו תורה ומצוות, ס'רעדט זיך איך גיב צדקה, וואס איז צדקה? חסד, חסד. אין דער חסד, דאס איז רצונו יתברך, דאס איז פארבונדן עצמות ומהות ממש. דאס דארף, דא דארף א איד פילן מיוחד מיט דעם אייבערשטן. דאס איז אן אנדער ווארט. פאר א איד איז זיך מבטל צו דעם אייבערשטן, דאס איז דאס איז בעיקר מודגש אין עניינים גשמיים, דאס איז ער דאס איז ער מבטל, און אין עניינים רוחניים פארקערט, דא איז ער זיך מייחד מיט דעם אייבערשטן, ס'איז אן אנדער צוגאנג, דאס איז דער ערשטער חלק שער היחוד, און דער צווייטער חלק פון שער היחוד. עד כאן נקודת הדברים. נו, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אז דאס איז, חסידים האבן געלערנט שער היחוד ואמונה, האבן געלערנט נישט איין מאל נישט צוויי מאל, האבן געלערנט א גאנצן לעבן האט מען געלערנט שער היחוד ואמונה, נאכאמאל און נאכאמאל, און וואו נאר מען לערנט קומט מען אלעמאל צוריק צו דער נקודה פון אחדות השם. אם ירצה השם נעקסטע וואך פרשת בהעלותך, אנהייבן על פי על פי הכרעת העולם וועט מען אנהייבן לקוטי אמרים, לקוטי אמרים די אנהייב פון תניא. אז א גוטע וואך.